Aleqa Hammond Folketingimi attaviitsutut issiaannarnissaminik aalajangerami sulianut sunneeqataanissaminik annaasaqarpoq. Ataatsimiititaliani ilaasortaaffiit annaaratarsinnaavai, taamaassappallu sunniuteqaqataasinnaanera annikillingaatsiassaaq. Folketingimi ilaasortaasimasoq naliliivoq. Isumaqatiginninniarnerit taava qitiusumik ingerlanneqarnerit peqataaffigineqarsinnaanngillat ataatsimiititaliani inngikkaanni. Aleqa Hammondip attaviitsutut ingerlaqqinnera pillugu ilanngutassiassaqangaatsiarpugut. Allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammondi Siumumiit aamma Folketingimi Socialdemokraatit gruppiannit maanna aamma ilaasortaajunnaarsitaavoq. Ilaasortaajunnaarsitaaneq Folketingip kreditkortianik imminerisamut atuisimanerata kinguneraa. Pisut sapaatiummat aallartipput Aleqa Hammondip kreditkortimiit katillugit 12.983 koruuninik atuisimasoq Ekstra Bladip avammut saqqummiuppaa. Pisup kinguneranik Siumut tunuliaqutaajunnaartoq Siumut siulittaasuata Kim Kielsenip marlunngormat ualikkut nalunaarutigaa. Socialdemokraatillu Folketingimi gruppiminniit ippassaq unnukkut aamma ilaasortaajunnaarsitsippput. Tamanna pillugu Socialdemokraatinit Folketingimi ilaasortaasoq Henrik Sass Larsen DR-imut ima allappoq. Unnummut paasitinneqarpunga. Kalaallit Nunaanni Partiip suleqatigisatta Siumup Aleqa Hammondimik suleqateqarnini atorunnaarsikkaa. Aleqa Hammondillu Folketingimi attaviitsutut ingerlaannarnissani kissaatigigaa. Tamanna pissutigalugu Socialdemokraatit gruppiannit aamma anisussanngorpoq. Tassunga ilaasortaanera Siumumi ilaasortaanissamik piumasaqaatitaqarmat. Aleqa Hammond Siumumit Folketingimilu Socialdemokraatit gruppiannit ilaasortaajunnaarsitaagaluarluni Folketingimi ataatsimiititaliani ilaasortaaffini suli ilaasortaaffigai. Ataatsimiititaliat ilaasortaaffigisai sisamaasut ukuupput: Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaq maannamut pingaarnertut ilaasortaaffigaa, tassani siulittaasup tulliattut inissisimagami. Tamatuma saniatigut illersornissamut ataatsimiititaliami aamma nunanut allanut tunngasunut ataatsimiititaliami ilaasortaavoq. Kingullertullu eqqartuussiveqarneq pillugu ataatsimiititaliami aamma ilaasortaalluni. Aleqa Hammond Siumut Socialdemokraatillu suleqatigiinnerat aqqutigalugu ataatsimiititaliani pineqartuni ilaasortaavoq. Nunattali Folketingimut aallartitaanut suleqatigiinnerup unitsinneqarnerani ilumut ataatsimiititalianut ilaasortaatiinnarneqassanersoq Socialdemokraatinut apeqqutigigaluarparput, tamannali oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Folketingimi politikkikkut immikkut malunnaateqassagaanni ataatsimiititaliani ilaasortaasariaqarpoq. Taama oqarpoq Folketingimi ilaasortaasimasoq politikkikkullu misilittagaqarluartoq. Uani illorsuarmi, tassa Folketingimi, ilaasortat 179-iupput. Nunatsinniit marluk, Savalimmiuniillu aamma marluk ilaasortaallutik. Ataatsimiititaliani sulineq pingaaruteqarluinnartuusoq 2001-imiit 2007-mut Folketingimi ilaasortaasimasumit oqaatigineqarpoq. Ataatsimiititaliat tassaapput annertunerpaamik Folketingimi suliamik ingerlatsisuusut. Ukua ataatsimiittarfimmi ataatsimiinnerit soorunami pingaaruteqarsinnaapput oqallinnerillu, kisianni suliassat annertunerpaartai ataatsimiititaliani ingerlanneqartarput aammalu partiit akornanni isumaqatigiinniarnerit ataatsimiititaliani ingerlasarlutik. Attaviitsutut inissisimanermi sunniuteqaqataasinnaaneq killeqassasoq misilittagartuumiit oqaatigineqarpoq. Isumaqatigiinniarnerit taava qitiusumik ingerlanneqarnerit peqataaffigineqarsinnaanngillat ataatsimiititaliani inngikkaanni. Det betyder, at Grønland ønsker sådan en person som mig til at sidde i Folketinget. Aleqa Hammond attaviitsunngorami partiinut tunngaviusumik tapiissutaasartut qaammammut 72.478 koruunit annaavai. Maannali aningaasat 45.500 koruunit missaanniittut Folketingimi ilaasortanut tamanut tunngaviusumik tunniunneqartartut taamaallaat tigusalertussanngorpai. Aningaasallu taakku siunnersorteqarnissamut, allatseqarnissamut, ilinniartoqarnissamullu atugassatut tapiissutaapput. Aningaasatigut taama inissisimalerneq Folketingimi ilaasortamut sunniuteqarsinnaassasoq Kuupik Klaasemit oqaatigineqarpoq. Ukua suliassarititaasut Inatsisartuni tamani annertoorujussuusarput, tunuliaqutaat misissugassaapput, allatassarpassuaqartarput, attaveqarfissarpassuaqarlunilu suliap ingerlanerani, taamaammat imminut atapput ila sulisoqarsinnaaneq, naammattunik nukissaqarneq, taavalu ataatsimiititaliani suleqataasinnaaneq, aammalu isumaqatissarsiorsinnaaneq, arlaannik isummamik, tassami naammassisaqarusukkaanni Folketingimi suliani. Aftale, eftersom Attaviitsutut inissisimaneq ilungersunartuussasoq ilanngullugu Kuupik Klaasemit oqaatigineqarpoq. Isumaqarpunga ilungersunartorujussuussasoq, pingaartumillu aamma nukissaqarniarneq aningaasatigut tapersersorneqarneq annikitsuararsuanngussappat, taava suliaq ilungersunartorujussuussaaq sunniuteqarsinnaanerlu annikitsuararsuussalluni. Aleqa Hammondip Folketingimi sulinissaminut qanoq iliorniarnera pillugu Qanoruumiit oqaaseqartikkusukkaluarparput, apersorneqarnissanili kissaatiginngilaa. Tamatumunnga taarsiullugu Qanoruumi aaqqissuisoq Walter Tonowski aperaarput Aleqa Hammondip politikkikkut sulinermini maanna periarfissai qanoq nalilernerai, imalu akivoq. Ja, som vi hørte i indslaget, så betyder de her udvalgsposter altså ganske, ganske meget. Og skulle der ske det, at hun mister samtlige udvalgsposter, så vil det også betyde, at hun mister næsten alt indflydelse, som hun har i Folketinget. Og så kommer der jo det med de penge, som hun mister, oven i hatten, og det betyder, at hun også får meget sværere ved at sætte sig ind i sagerne, fordi hun mister den her arbejdskraft. Yes. Walter Tonowski uani akivoq, ilanngutassiami ilaatigut tusarparput, ataatsimiititaliani ilaasortaaffiit pingaaruteqarluinnartuusut aammalu Aleqa Hammondip ataatsimiititaliani ilaasortaaffinni annaassagaluarunigit taamaasilluni sunneeqataanissani annertungaatsiartumik annaassagaa. Taavalu aamma ilanngutassiami eqqaaneqartut allaffissornikkut aningaasat tapiissutigineqartartut affangajaat Aleqa Hammondip maanna annaavai. Tamannalu aamma isumaqarpoq Aleqa Hammondip sulianut itisiliinerusumik sammisaqarsinnaanera aamma tassa annaassagaa. Ja, Walter Tonowski, får Aleqa Hammond lov til at beholde udvalgsposterne? Ja, det må i sagens natur blive lidt af et gæt, men hvis jeg nu skulle komme med et bud her, så vil jeg sige, at hun får lov til at blive siddende i Grønlandsudvalget. Det tror jeg på. Men hun mister næstformandsposten i udvalget. Derudover så mister hun alle de tre andre udvalg fuldstændigt. Det vil være mit bedste bud. Og skulle det være tilfældet, så vil det også betyde, at hun mister rigtig, rigtig meget af sin indflydelse. Ja. Walter Tonowski uani aperaara Aleqa Hammondip ataatsimiititaliani ilaasortaaffini pigiinnassanerai. Walter Tonowskilu akivoq eqqoriaannarsinnaavara, eqqoriarpara Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami ilaasortaaginnassasoq kisiannili siulittaasup tulliatut inissisimajunnaassasoq. Aamma eqqoriarpaa ataatsimiititaliani pingasuusuni sinneruttuni ilaasortaaffini annaasinnaagaat, taamaattoqassappallu sunneeqataanissaa aamma killeqangaatsiartussaassaaq. Ja, Walter Tonowski, hvad vil dette betyde for Grønland? Ja, det vil faktisk få ganske stor betydning for Grønland, vurderer jeg. Der sker nemlig jo det, at vi i det store hele mister den ene af de to stemmer i Folketinget. Den bliver i hvert fald meget stillere at høre på. Men nok så vigtigt, så mister Siumut-gruppen, eller Siumut, regeringspartiet, den direkte linje ind til den socialdemokratiske gruppe. Og det betyder også, at muligheden for ligesom at sætte de vigtige grønlandske emner på dagsordenen, den bliver meget, meget dårligere, end den har været hidtil. Og det er jo sådan noget som Pituffik-sagen, det er politi og retsvæsenet, og det er også sådan noget som økonomisk samarbejde. Yes. Walter Tonowski uani aperaara nunatsinnut tamanna qanoq isumaqassanersoq, imannallu akivoq, siullermik nalilerpaa Folketingimi sunneeqataasinnaasut marluusuni affaa annaapajaassagipput, taamatullu aamma Naalakkersuisuni tassa pingaartumik Siumumi Socialdemokratit gruppiannut suleqatigiinneq annaaneqareerpoq. Aammali nunatta soqutigisaanik Folketingimi suliaqarsinnaanerup killeqarnerulernissaa eqqoriakannersinnaavaa nalilerlugu. Soorlu assersuutigalugu Pituffik pillugu imaluunniit politeeqarneq, eqqartuussiveqarneq aammali aningaasatigut suleqatigiissinnaanerup periarfissaasinnaanerami annaaneqarsinnaalluni. Walter Trzonoski, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq Kislillu. KNI amerlanernik niuertoqarusuppoq. Taamaammat KNI-p ataani pilersuisoq niuertunngorniartitsissalluni ilinniarfimmik aallartitsivoq. Angutit arfineq-pingasut arnallu sisamat ulluni makkunani Sisimiuni atuagarsornertik aallartippaat. Niuertunngorniarlutillu ilinnialersut amerlanersaat KNI-p ataani nunaqarfinni illoqarfinniluunniit pilersuisuni sulinermik ukiunik arlalinnik misilittagaqareerput. Niuertunngorniarneq qaammatinik qulingiluanik sivisussuseqassaaq. Ilinniartullu suleriusissiornermi niuernermut pisisartunullu tunngasunik ilisimasaat paasinninnerallu annerulersinniarneqassapput. Tunisassiorfiup Royal Greenlandip Kinami pisisartuisa ilaata Alimak Seafood A/S-ip suliffeqarfissuup tunisassiorfii arlallit tikeraaqqammerpai. Sisimiuni, Sarfannguani, Maniitsumi Nuummilu saarullinnik ilivitsunik qerinasuartitanik tunisassiorfiit Kinamiunit tikeraarneqareersullu Royal Greenland tulluusimaarutissaqarluarpoq. Alimak Seafood A/S-imi pisortaanera Kun Sung nersualaarutissanik ulikkaarpoq. Pingaartumik tunisassiat taakkulu pitsaassusaata qaffasinneri Kinamiup naammagisimaarlugillu ajasoorutigimmagit. Alimak Seafood A/S Kinamiit Royal Greenlandimut pisisartuni annerittuleraat. Taamatullu suliffeqarfissuaq Europami igaffissuarnut niuertarfeqarfinnullu arlalinnut tunisassiortuusarluni. Taavalu nunanut allanut tunngasunut saalaassaagut. Italiami unnuaq nuna sajorujussuarpoq. Richterip uuttuutaanut 6,0-imik uuttorneqartumik. Nunap sajunnera Italiap qiterpasissuani pivoq. Maannamut inuit 120 missaanniittut inuunerannik naleqartumik. Maqaasineqartullu taakkuninnga suli amerlanerupput. Illoqarfeeqqat arlallit nunap sajunnerata kingorna aserorluinnarsimapput. Italiami ukiut arfineq-marluk kingulliit aatsaat taama ajortigisumik nuna sajuppoq. 2009-mi nuna sajummat inuit 300 sinnerlugit ajunaarmata. Maanna ajunaartut suli amerliartuinnarnissaat oqartussat ernummatigaat. Ajunaarnersuaqarfiusullu ministeriunerup tikippai. E mostra al mondo intero le lacrime del dolore, ma anche il cuore grande e generoso di un volontariato. Siullermik annaasaqartut eqqarsaatikkut najorakkit tamanna apuuteqqaarusuppara. Ernerminnik annaasaqartut, angajoqqaaveruttut, qatanngutiminnik kammalaatiminnillu annaasaqartut, maanna asasamik takoqqinnissaannut kissaateqangaartut eqqarsaatigaakka. Italia innuttaasullu aliasupput, aammali namminneq kajumissutsiminnik annaassiniartut, unnuarli nalunaaqutaq sisamanut tanneq arfineq-pingasunngoriartortoq aallartipput. Taakkua inuit isumannaannerpaamik atugaqaqqullugit qamannga pisumik ulapipput. Le prime fasi dell'emergenza, che sono sempre quelle più Italiap qiterpasissuani nunap sajunnerata saniatigut aamma Myanmarimi Richterip uuttuutaa malillugu 6,8-mut uuttuunneqartumik nuna sajuppoq. Nunalli iluani 84 kilometerisut ititigisumi sajunneq pimmat aseruatiternerit Italiami pisunit annikinnerupput. Ajunaartoq ataaseq maannamut nalunaarutigineqarpoq. Indiami aamma ajunaarnersuaqarpoq. Siallerujussuarnerata kingorna qarsutsineqarnerani inuit 300 ajunaarsimasut oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq. Indiamiut 6 millionit missaanniittut qarsutsinersuaqarnerani eqqugaaqqapput. Nunarujussuarmi qarsunneqarsimanerani illoqarfiit, attaveqaatit, innaallagissat allallu ajutoorluinnarsimapput. Tyrkiamiut sakkutuui Syriamut ullaaq saassussipput. Syriap killeqarfiata ungasinngisaani illoqarfimmi Jarablusimi peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut qaartartumeeriffigeqattaarpaat. Tyrkiami ministeriunerup aamma suliniaqatigiiffiit nunani tamalaaneersut tapersersuineratigut saassussineq aallartinneqarpoq. Matumanilu uani soorlu taanna qaarsutut peqqerniissaarniat Islamisk Statimeersut siunertarineqarlutik. Tyrkiami qaammatini kingullerni qaartartumeerisoqaqattaarpoq. Qaartartumeerisoqaqattaarneranilu Islamisk Statimeersut akisussaasuunerat ilimagineqarpoq. Nunatsinnut uteqqissaagut. Amerikamiut Sermersuup iluani sakkutooqarfigisimasaanni Camp Centurymi mingutsitsisoqarsimasinnaaneranik Naalakkersuisut erseqqarissumik akissuteqartariaqartut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig isumaqarpoq. Naalakkersuisulli suli akinngillat. Camp Century is 150 miles from Thule. Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaat qimaannarneqarsimasoq Camp Century pillugu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat apeqquteqarpoq. Avatangiisinullu Naalakkersuisup akissutai naammaginngilai. Apeqqutit amerlasoorpassuit akornanni marluinnaat akivai, aamma oqartariaqarpunga akissuteqarnerat amigartorujussuuvoq naammaginaranilu. Sara Olsvigimmi apeqqutigigaluarpaa paasisat saqqummiunneqartut mingutsitsisimanerillu pillugit pisortatigoortumik qanoq ilisimatinneqarsimanersut. Tassungalu atatillugu Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarnersut. Ukua ilisimatuut nutaatut saqqummiukkamikku sila pissusiata allanngoriartornera ilutigalugu politikkikkut suliassat nutaat takkuttut. Taamaammallu aamma politikkikkut erseqqissumik aallaqqaaterpiaaniit nunatsinniit erseqqissumik oqariartornissaq taanna pisariaqarnasorigaluarparput. Everything seemed fine the morning the heavy swing moved out. Ilisimatuut allaaserisaanni paasinarsivoq sakkutooqarfikumi Camp Centurymi eqqakkat qimaannakkat annertuumik mingutsinneqarsimasinnaasut, pinngortitamullu ulorianartuusinnaasut. Uanili akissutini erseqqinngitsumik aammalu iliuuseqarniarpalaanngitsumik akissuteqarnera assut pakatsinarpoq. Tamanna pillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Mala H. Kukku apeqqutinut akissuteqartuummat apersorniarlugu KNR-imiit tallimanngormalli saaffigisaraluarparput. Oqaaseqarfigerusunngilaali. Taavalu inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisumut innersuussilluni. Innersuussaali aamma akinngilaq. The ice descends for 6,000 Eqqakkassarmi iluani meterinik 65-inik itisussusilimmut inissinneqarsimammata maannakkorpiaq piiarneqarnissaat nalorninartoqarpallaassasoq pisariuallaassasorlu ilisimatooq isumaqarpoq. Ukiullu 50-it utaqqisoqartariaqarsoraa taamanikkussamut sermeq millingaatsiarsimassammat. Sara Olsvigili allatut isumaqarpoq. Isumaqarpungali ukiorpassuit qaangiuppata aatsaat salinneqarnissaa takuneqarsinnaagaluartoq utaqqissanngitsugut politikkikkut erseqqissumik oqariartornissaq. Aamma pineqartut nunat akornanni isumaqatiginninniarnissat ukiorpassuit ingerlaneranni suliarineqartussaassammata. Angutissarsiortunut saassaagut. Nunatsinni qallunaat, Qallunaat Nunaannilu angutaalluni kalaaliulluni qanoq ippa? Nunatta Isiginnaartitsisarfiata isiginnaagassiassaani nutaami Angutivik maannimik qulequtserneqarsimasumi angutip silarsuaa qanoq ittuunersoq takutinniarneqarpoq. Angutaassuserli pillugu oqaluttuarsinnaasunik pissarsiorput. Angutit uku sisamat. Tamarmik angutaassutimikkut immikkuullarequteqarput. Takusinnaasatsitulli allatulli erinarsorsinnaapput qitissinnaallutillu. Nunatsinnili Danmarkimilu kalaaliulluni angutaaneq qanoq ippa? Una angut imaattuuvoq, una angut imaattuuvoq, illit imaattuuvutit. Isaasalerlugu atilersorneqaratta. Korpu kamin kameqaruma kimmeqalaartuni. Aa, arnaq kamin kamin. Uu, angutaavugut piniartut. Aallarsinnaasut. Nukittut. Suna tamaat sapinngilagut. Kisianni ullutsinni taamaanngilaq. Mersortarpugut. Uu, iggarittoriu. Iggarittoriussuuvoq. Meeqqanik paarsisuuvugut, assut ullutsinni allanngornikuupput. Aamma taanna takutikkusupparput. Aamma ajunngilaq. Suu, ilaanni ajunngitsorujussuuvoq. Angutit mitigissusilerisuunngitsutut matoqqasutullu arlalinnit isiginiarneqartarput. Nunatsinni Danmarkimilu kalaaliulluni angutaaneq qanoq ittuunersoq isiginnaartitsillutik takutinniarpaat, paasiniaanerminnilu angutinik oqaloqatigisinnaasaminnik pissarsiorput. Angutit kalaallit oqaluttuaat. Kinaassuseq, nunatsinninngaanniit sumiissuseq tamakkua qanoq peroriartorpat, suut aqqusaarnikuuaat. Una aamma pingaaruteqarluinnarpoq oqaluttuat taakku angutinik oqaluttuarineqartut assigiinngisitaarnissaat, oqaluttuat alianartuusinnaasut, nuannersuusinnaasut, quianartut. Oqaluttuani amerlalaartorujuunik pinikuuvugut. Kisianni iluartorujussuussagaluarpoq suli angutit oqaluttuanni nunatsinni inuuneq aammalu Danmarkimi inuuneq kalaaliulluni qanoq innersoq paasissallugu. Taava taamaalilluta isiginnaagassiami atortussagut amerlanerujussuussammata. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aqagu unnukkut arfineq-marlunut oqaluttuanik avitseqatigiittoqassaaq. Tassanilu angutit peqataarusuttut takkullutik oqaluttuariartorsinnaapput. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.